fer diskour lor la. Kan ou trouv 20 de zot bann minis pa'nn gagn tiket, abe ou fini konpran ki pandan 5 an, ou'nn bizin sibir ladiktatir d'enn lekip inkonpetan. Ki li swa bal kouler, ki li swa lalang, ki li swa sipa Barbara, kan zot ti vinn dan landrwa, zot dir ou pou gagn dilo 24/7, antie Moris, e ti dir dan 2 mwa. 5 an inn pase. Kot dilo 24/7? 24/7. Enn katastrof san presedan. Premie fwa, premie fwa nou bizin al defons rezerv. Nou al defons rezerv de nou Labank de Moris, pou kapav fer kwa? Pou al pey det. Exportasion inn degringole, bann lizinn ferme, det, defisit di balans komersial, e mintnan azoute a sela, lakwizinn inn met tonton, tantinn, matant, gramer, ser, inn okip tou bann pos inportan pou revolte bann kamarad. Mo dir dan sa gouvernman Lalians Lepep la, nou kit li, nou ale. Nou pa'nn aksepte. Le PMSD pa'nn aksepte kan le MSM inn koumans amenn enn politik de vanzans. Nou pa'nn aksepte kan le MSM inn koumans amenn enn politik pou detrir dimoun, pou detrir lavi dimoun. Nou pa'nn aksepte. Ou mont enn stad Côte d'Or a kou de 4 miliar de roupi, ou pa kapav servi stad la. Zis pou mintenir sa stad la, li pou kout lao 200 milion de roupi par an. Kouma ou pou rantabiliz sa? Kouma ou pou fer pou kapav roul sa stad la? Ou kone kisa pou pey sa? Noumem ki pou pey sa, bann kamarad. E mwa, mo ti ena de kolistie. Alain Wong, inkonpetan. Mo ti ena madam Selvon. Ou ankor rapel li ki resanble? Nou PPS apel madam Marie-Claire Monty. Le PPS li responsab pou fer bann proze de devlopman dan larezion. Li gagn enn biro, enn gro bidze, enn loto, enn sofer, enn gro lapey, enn sekreter pou li fer sa bann proze la. Me nou kamarad PPS, azordi kot li ete? So nom mem pa figir lor lalis ofisiel ki le MSM pe propoze kom kandida. Kifer? Enn lot inkonpetan. 22 zour reste. Dan 22 zour, nou pei pou reviv. Dan 22 zour, lespwar pou renet. Dan 22 zour, nou bann gran dimoun pou gagn le respe ki zot merite. Dan 22 zour, nou bann zenes pou retrouv enn lespwar pou zot mem, pou zot pei, pou zot fami. E la, zot gro traka la, pandan sa 22 zour la, zot kone terin fini saye la, zot kone sa. La, zot gro traka, se kouma nou pou fer pou al kasiet tou sa skandal ki pe eklate enn deryer lot. Nou'nn tann le Serenity Gate resaman, zordi mo pe lir enn lot skandal pe vini lor Mauritius Telecom. Mo kamarad Jean-Claude pe koz sa, get ki kalite iresponsab, inkonpetan sa gouvernman la ete. Ziska dan donn dat eleksion, zot pa finn pran konsiderasion nou bann zanfan, nou bann zenes, nou bann zelev. Parmi zot inn travay pandan 1 an pou prepar lexame LC, 2 an pou lexame HSC, samem dat kot to pe trouve pou donn eleksion. Depi ki le lider di Parti Travayis inn dir dan miting vandredi dernie ki li pou donn enn ogmantasion deki le Parti Travayis e le PMSD ariv o pouvwar o mwa de desam, ou trouv sa enn kout la, misie Pravind Jugnauth pe panike. Li pe vinn dir, "Ayo non, mwa kouma mo vini, mo pou donn 9000 roupi." Abe ki li krwar? Li krwar ki bann vie dimoun la ki ete bann debout fix sa? Olie ki li vinn dir ki linn fer pandan sa 5 dernie bann ane la, li pe vinn pas diber, pas dimiel, pe vinn propoz bann zafer, pe vinn redir bann promes ki nou kone li pa pou kapav tini.